Allinchamusqa kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichej llajtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llajtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan watejman qhawarikusun kay grupo Garabateo nisqata, imarayku ñawpajpiña qhawarisharqanchis uj juch'uy concierto paykuna qorqanku kay Festival de la Cultura El Alto nisqapi chaypi takirarqanku paykuna. Chayta qhawarirqanchisña uj khuskantaña kay video wicharichisqankumanta. Kunan khuskan qhawarisun, tukuchisun imaynatachus takiranqanku qankunapis yanapamunaykichispaj, rinaykichispaj canalninkuman, chaypi qhawarikamunaykichispaj, chanta qhelqarinkichisman, dar like qonkichisman, chaywan yanapankichismanña paykunata. Chantapis kay grupo La Pazmanta, pay, paykuna jóvenes takinku imaynatachus tiyakunku La Pazpi, ima, tukuy imaynatachus kawsakunku, warmismanpis takinku, tukuy, tukuy imas takisnin sumaj uyarinapaj, kay t'ukurinapaj chay sumaj. Chantá kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a volver a ver al grupo Garabateo. Garabateo es un grupo paceño que integran variedad de cantantes de hip hop, género urbano y todo eso, que son de La Paz, el Alto, como se puede decir. Ellos han hecho un concierto en el Festival de la Cultura El Alto, en la cual ellos han cantado, han expresado sus canciones y eso es lo que estábamos viendo ya. La primera parte ya está en este canal, esta es la segunda parte que vamos a ver para terminar el vídeo, porque es una forma de apoyarles. Estos chicos cantan muy bien, sus canciones concientizan muy bien, tienen muchos valores sus canciones. Quizás por eso no entiendo por qué no están bien arriba estos muchachos con su música, porque lamentablemente la gente no sé si les gusta eso, no sé si tendrían que cambiar los chicos de canción, pero yo digo que no, porque sus canciones transmiten mucho para aquellas personas que realmente necesitan de escuchar canciones que nos motiven a seguir adelante con valores, con todo eso, y estos muchachos lo están haciendo bien. Solamente necesitan ser escuchados, vistos por la mayoría, y espero que vayan ustedes a ayudar a su canal. Yo en la caja de comentarios voy a dejar todas sus redes sociales para que ustedes vayan, conozcan sus canciones, escuchen y luego pidan. Ya en el canal hay como 3 canciones o 4 con esta de Garabateo que son muy buenas, como El Chuño, después Warmi, después hay otro más, no me acuerdo, pero ya hemos visto varios vídeos y sus vídeos son realmente, tienen un buen contenido, un buen rap, la claridad en las palabras que tienen está muy bien. Ahora vamos a terminar de ver este vídeo, espero que les guste. A ver qué nos cantan ahora. ¿Cuántas personas vinieron con su pareja? Con su pareja. Oh, qué bonito. Estaba destinado para todos ustedes. Gracias, papá. Bueno, esta canción titula Tan Cursi. Tú me vuelves tan cursi que a veces me desconozco y perdona si amando a veces yo respondo tosco. Contigo en la pobreza, enfermedad o lo que venga, me toma de mi mano y ya que nada nos detenga. Yo no quiero ni fama ni plata, qué tontería. Yo quiero escribirle a la vida en tu compañía, cantarle al amor, nunca puede faltar inspiración. Aquí te regalo otra más para tu colección. Es ese algo que hace que yo esté completo. Me saco una sonrisa en el momento inesperado. No quiero sonar tan cool si al decirte lo que siento, pero tienes que saberlo, de ti estoy enamorado. Wow. Muchas gracias. Pero ¿dónde lo boto? Acá, acá, acá lo boto. Perdón que lo bote, no lo van a destrozar y cagar. 1, 2, 3. ¡Ah! Perdón. Bueno, si alguien contaba un chiste, y si no pasaste esto, infancia no tuviste. Quiero retroceder, quiero retroceder y que me devuelvan la riqueza que valía, que valía mi niñez. Quiero retroceder, quiero retroceder y que me devuelvan la riqueza que valía, que valía mi niñez. Años maravillosos de mi vida, todo un sueño. En esta ocasión quisiera Quisiera contarles cuando era pequeño, un mundo de travesuras donde no cabía la ciencia, ver el brillo de los ojos reflejando la inocencia, despertar por las mañanas con los gritos de mamá, levántate ya pues hijo, se hace tarde para la escuela, ahorita me levanto mami un ratito más, levantarse mala gana por el frío que hace afuera, el mañana un buen peinado, los zapatos bien listados, sentirme millonario con un empleo de 50 centavos, mi florita con el con esto por esa seña me alcanzaba, entonces esperando que llegue el fin de sábado por la mañana, escuchar esos chiflidos, el chiquito y el jugar con los amigos, el trompo en la mano y así vuelan las tapitas, con tus chulis, tejeras, más chau bonita, carito y escarbando caminito con las uñas, rayando el piso una pierna y algo que tu metiendo el tiro meta con el juguemos con voladores suelta, más y lo llenemos el cielo de cortitos, con el hielo, con la puta bala, la niñita se va a hacer, Despiertas y notas que tu día es gris y sin color. Y hace cuánto no te asomaste a mirar las estrellas, no te des por vencido, no existe. Parece que han ido cortando pedacitos por pedacitos este vídeo, pero se han escuchado la composición de la letra. No sé, el que ha compuesto la letra, pues es un crack, porque es el diario vivir, ¿no? De una madre, de un hijo, de todo eso lo que cuentan en las canciones, de cómo cantan para el amor, para hacer cursi y todo eso. Vayan, por favor, escuchen este concierto que tienen en su canal, escuchen sus canciones, tienen buenas canciones, buenas, la verdad yo digo, yo las que he escuchado hasta ahora son para razonar, para ponernos a pensar en qué estamos fallando como seres humanos, como sociedad de Bolivia. Espero que realmente lo hagan de verdad, porque a mí me gustaría que estos chicos salgan adelante, porque llevan mucho mensaje. Noqa nini llaqtamasis kay video t'ipi t'ipillay, chantapis nini sumaq takiynin hina t'ipi t'ipipis, imaraykuchus ichapis concierto karqa iskay o 15 hora may yachanchischu, pero paykuna wicharichimunku kay videota. Kay videopitaq sumaqta takirinku imaynatachus munakuyman, imaynatachus mama uj wawitayuq kay día uj p'unchaypi nin, uj día enteropi, uj p'unchay enteropi chay imaynatachus kawsakunku, imaynatachus hatarikunku, imaynatachus maman nin hatari usqhay colegioman qhipakusankiña nispa, chayta sumaqta takinku. Tukuy takiyninku sumaq, noqa uyarini tawataña pishqataña hina sumaq sumaq yachayniyuq takiynin, sumaqtataq t'ukurispa takirinku, mana hinallatachus takinku, ma iskay palabra kinsa mana, imaynatachus kawsakunku chayta takinku sumaqta uyarimunaykichis tiyan, qankuna yanapanaykichis tiyan, kay sipas runa ñawpaqman rinanku tiyan, imarayku sumaqta takinku. Chayrayku mañarisaykichis, riychis, ama qhipakuychis, riychis canalesninman, suscribikamuychis tukuy artistasninchisman, imaynatachus qhawarinchis tukuyman suscribikamuychis, loco hina sapa día parlamun chayllatapuni, pero yanapay munani, paykuna wiñachunku, noqapis wiñayman kusachakaman, hina artistaspi wiñan, noqapis wiñayman kusachakaman. Kunan uyarina ima nispachus takanqanku. Todos en tu contra, sigue que la vida es bella. Yo canto porque siento de mi corazón el ritmo. Soy llena de alegría, si yo no vuelvo a lo mismo. Mi apoyo es la familia, la razón por qué resisto. Ve de frente a los problemas y después canta conmigo. Sigue, avanza, ten confianza, ve sobre esperanza. La felicidad no equivale a tener la cartera llena. Si en ti danza todo pasa, si hay perseverancia, démonos el lujo de sonreír a los problemas. Solo extiende tus alas, respira y a despegar. Una vez tocando el cielo sientes la tranquilidad. No hay piedras en el camino que te hagan tropezar. Eres dueño de tu destino, Importa la felicidad más. Cuando la vida Yao, te frene, el yao. sentido no está perdido. Solo tomar esa mirada que te permite ver tus objetivos. Es que hay algo en tu ser que no lo has comprendido. La felicidad no es una meta, es todo un recorrido. Que tus lágrimas se desvanezcan solo de alegría y que tu Señor mentor te acompañe En lejanía. Inspira lo que aspiras, que no solo sea mentira. Eres el dueño de tu vida y quien dijo que no lo harías. Yo canto porque siento en mi corazón el ritmo. Sonríe en alegría, si ya no vuelvo a lo mismo. Mi apoyo es la familia, la razón por qué resisto. Ve de frente a los problemas y después canta conmigo. Nos pasamos media vida trabajando por un salario y solo pensamos en el tiempo cuando se acerca. Disfrutar de los tropiezos, aprender a valorarlos y no juntar las palmas solo cuando te va. Ya que cuando el sol te quema pides un día nublado y si llueve te escondes extrañando su calor. Es algo cotidiano que tal vez te haya pasado, perdiendo algo solo así descubres su valor. Si engañas a tu hijo por todas sus travesuras y cuando te fregan no llegaste a tomar interés. Verás que se hizo hombre y la inocencia no perdura y anhelas con el alma bello pequeño jugando. Si hay piedras en el camino, aprende a caminar descalzo. No te rindas, lo bueno siempre está a cuestas. Ayuda a tu prójimo sin esperar aplausos. Sonríe aunque no puedas, sorprende a la vida. Madre mía. Canto porque siento de mi corazón el ritmo. Sonríe en alegría, si ya no vuelvo. No sé si están escuchando la letra, pero es tan fuerte lo que dicen. Yo no necesito decir más nada. La canción lo dice todo. Si lo escuchan bien, pónganse audífonos y empiecen a escucharlo. Tiene de todo, tiene de todo. Lo dicen claro cómo es el diario vivir de una familia, de un todo. La verdad, a mí me gusta Garabateo, pero necesita apoyo para que estos muchachos por lo menos hagan sus videoclips bien. Tienen buenos videoclips, no digo que no, pero sabemos que para tener más videoclips, para hacer más cosas, se necesita dinero. ¿Y cómo podemos apoyar en esta plataforma? Ya saben ustedes muy bien qué es lo que se tiene que suscribir, dar like, ver sus videos, con eso ya hemos apoyado, con comentar. Eso es, mira, suscribirse, dar like, comentar y ya está, y compartir. Y con eso ya lo hemos ayudado, no importa, soltar al aire, es como decir, comparte en tu plataforma y listo. Ya está, en tus redes sociales, en lo que sea, con eso ya ayudamos para que, que otras gentes conozcan a Garabateo, conozcan sus valores de sus canciones, son buenas, buenas. Quizás no tienen mujeres desnudas o moviendo ya saben qué o meneando. No digo que está mal, pero para este tipo de canciones no necesita eso, sino necesitan que escuchen, que piensen, que comenten qué es lo que han sentido. Eso es lo que necesitan. Espero que lo hagan realmente. Llajtamasis noqa nini. Kay takiy manaña imatapis noqa niymanchu imarayku sumaq yachay chay takiypi. Imaynatachus takinku, imaynatachus nimunku tukuy ima sumaq. Qankuna uyarinaykichis tiyan. Chantapis nini imaraykuchus mana yanapankuchu runa kay takiy runasta imarayku. Ichapis nini mana q'alachotas lluqsimunkuchu kuyuspa o qankuna yachankichisña. Ichapis chayraykus ma paykuna sumaq ñawpaqmanchu risanku. Ichapis noqanchis chinkarisanchis valores ninchista, ama chinkachinachu. Qhawarimuna sumaq takiynin, yanapana tiyan paykuna. Tukuy takiyninchis chay artistas takinku, tukuy chayta yanapana ñawpaqman rinankupaq cosa. Qankuna niwan kay warmi chayllata yachay nimu yachan mana. Uyariwaychis. Takiy sumaq, mana wajina takiychu qankuna uyarisankichis. Ya, tukuchina qhawayta. La familia, la razón por qué resisto. Ve de frente los problemas y después canta conmigo. Ven, olvídate de los problemas y ven a cantar con nosotros. Canta con nosotros. Muchas gracias. Bueno, con este tema despedimos a la pequeña nena, ¿no? Ella es Jerry. Muchas gracias. Con este temita nos vamos nosotros. El tiempo es corto. La Guada, el Jimmy con su manto blanco, de la pollera que lleva su manto, La Paz, bella ciudad, vivo de coña con la que canto, porque de frío aquí no se preocupa. Este es un homenaje que sale de estos chucutas. Uf, Eres de La Paz, vamos, levante su mano. Si tú eres del alto, vamos, levanta esa mano. Si te gusta la salteña, vamos, levante esa mano. Si fuiste soldado caído, también levanta esa mano. Yao, yao, dice, dice. Sí. Bueno, hemos terminado de ver el concierto que han subido de 15 minutos o algo más. También ahí pone Garabateo en vivo, Efraín Mex y DJ LD. Yo creo que ellos son los que han acompañado con la música para que ellos empiecen a cantar y rapear. Y lo hacen de maravilla, la verdad, lo hacen muy bien. Hasta aquí, y si ustedes quieren pedir algún tema de garabateo o de otros artistas que ya hemos visto, con mucho gusto lo vamos a ver. Espero que vayan a sus canales de todos los artistas que hemos visto ya en este canal y puedan apoyar con lo que ya les he comentado. Llaqtamasis kay tukukuña kay imaynatachus takirinku paykuna sumaqta takirinku chantapis nini kay garabateo en vivo Efraín Mex y DJ LD chay DJ cha chaywan yanapakunku takinankupaq takiyta churanku nin paykunataq sumaqta takinku. Chaymanta niman ichapis qankuna rinkichisman kusachakaman kanalninkuman, Chantapis ima takiytachus uyarispa mañamunkichisman o ima takiytachus uyarinkichis chay chhika artistasta qhawanchis chaykunamanta mañamuychis ama qhipakuychischu. Kay kamalla waj video kama llaqtamasis.